Diyos maray na aga sa indo gabos mga tugang. Malawod pon gabos sa pagpamibikan orasyo emperata. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Spirito Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro rin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tawo. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapong nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Spirito Santo. Amen. Matukaw po. Ngunya 9 sa oktaba ng pagkabuhay liwat. Ansa to yung mga intensyon na sa iyo mga minasunod. Pasasalamat dulot ni Renel Rosin and family, Jacob family. Thanksgiving offered for Patricia Betita offered by Elizabeth William Betita. Thanksgiving offered by Maria Liliza Belguera. Para sa kapangaloan kan mga minasunod na kalag. Jose, Emmy, and Ben-Hur and Dioyong offered by Elizabeth Broncano and family. For the soul of Evelyn offered by Beltran family. For the death anniversary of Visitacion offered by Irma de Palma and family.
Taliwat, Diyos marahay na aga sa indo gabos mga tugang. Matindog na po ang gabos, sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Dakulang biyayang Sa ngaran ka na masin, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro ka ng Espiritu Santo, mapas sa indo ka, boss. Asin sa imo spirito, Maray na aga sa indo ka, boss, mga tugang. marahay na agaman po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nga ning magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kay mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurug sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin bakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon ita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marhayan buot, inoomaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, haring langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan aking bugtong Heso Kristo, kagurangnan na Diyos, kordero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang sabong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kay raki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw Heso Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbunyog kan mga manlaylay na nasyon sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran, itugot mo na ang mga namundag liwat sa tubig kan bunyag, maging saro sa kaimbudanin puso, asin sa kabanalan nin gawe. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himatayon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibukan mga apostoles. Mantang ang lupog na narahay, nakakabit ki Pedro asin Juan. Ang mga tao panunin pagngalas, nagdaralagan sa saindad duman sa portiko ni Solomon. Si Pedro, pagkahiling sa mga tao, nagtaram. Mga Israelita, ta daw ta ini ipinagngangalas nindo. Ta daw ta kami hinihiling nindo. Nagarubaga kami ang nagpalakaw kan lalaking ini sa samuyang sa diring kapangyarihan. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos nin sa itong mga magurang, iyo ang nagpamuraway sa iyang surugoon na si Jesus. Siya sa indong pinasaluiban asin isinikwal sa atubang ni Pilato. Kan pinagmarhay ka ini na siya pabutasan. Pinagpahubaan nindo ang santo, ang banal, asin hinagad lugod nindo na pabutasan ang paragadan tao. Ginadan nindo ang kagtaon nin buhay, alagad binuhay sa liwat ni Diyos. Kami mga saksi ka ini. Ang sa iyang ngaran asin pagsari, sa ngaran na ini, nakapakusog sa lalaking ini, na sa indong midbid asin sa indong nahihiling. Ang pagtubod niya kay Jesus sa iyo ang nagpaumay sa iya, siring sa nahihiling nindo gabos. Alagad mga tugang,
Arang ko na iyan ginibunindo, uli taday kamunin pakasabot. Siring man sa indong mga puon. Siring, sa siring na paagi, inutob nin Diyos ang sa iyang sinabi sa mga propeta, na ang sa iyang Mesiyas dapat magtios. Kaya magsulsul ka mo asin magbakli, tanganing maparaan sa indong mga kasalan, asin tanganing itaunin kagurangnan, ang panahonin karangahan, dangan isubol ang Mesiyas na itinuga sa indo, si Hesu Kristo. Kaipo na siya magdanay sa langit, sagkod na umabot ang panahon na mapakarhay ang gabos na bagay. Siring sa pinahayag ni Diyos sa nguso kan mga banal na propeta kaidtong panahon. Si Moises nagsabi, papatubuon nin Diyos na kagurangnan sa taon nin mga tugang ang sarong propeta na siring sako. Ihinanyugunindo ang gabos na sabihon niya sa indo. Asin anday maghinanyog sa propeta, hahaleon sa banwaan. Ang gabos na propeta, poon ki Samuel, nagtaraman dapit kan mga aldaw na ini. Kamo mga aki kan mga propeta, asin nagmana kan tipa na ginibo ni Diyos sa indong mga magurang. Kan sinabi kay Abraham, uli sa imong kapagarakian, magiging paladan ang gabos sa banwaan sa kinaban. Enot, huli sa indo binuhay liwat ni Diyos ang sa iyang surugoon. Tanganing darahon sa indo ang bendisyon na iyan. Alagad, kaipon na lambang saro sa indo, rumayo sa kasalan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Diyos na sa mong kagurangnan, mamurawayon ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Ano ang tao na ginigirumdum mo o ang akin nin tao na inaataman mo? Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Ginibo mo siyang hababa sa nang kadikit sa mga angheles, asin kinurunahan mo nin kamurawayan asin kaumawan. Pinasakupan mo siya sa iya ang gabos na lalang nin sa imong kamot. Gabos na bagay, ibinubtak mo sa iraram nin sa iyang mga bitis. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Ang mga karnero asin baka, ang gabos na hayop sa daga, siring man ang mga gamgam sa kalangitan, ang mga sira sa dagat, asin gabos na naglalangoy sa kadagatan. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Ipaglukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spiritu. pagrukyaw kan ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip kan duwang disipulos ang nangyari sa dalan pa Emmaus, asin kung paano namidbid ninda si Jesus sa pagbaag kan tinapay. Naguurulay pasinda dapit kay ni gabos kan si Jesus nagpatahaw sa sainda asin nagsabi, mapas sa indo an katuninongan. Nagkakurubhaan sinda asin natakot ta sa paghuna ninda kalag an saindang nahiling. Si Jesus nagsabi, ta daw ta nakubhaan kamo. Ta daw ta nagalang-alangan sa inyong mga puso. Hilingan nindoan sa kong mga kamot asin bitis. Ako tunay na uya digdi. Kaputan nindo ako. An kalag ding laman asin ding tulang. Alagad ako igwa. Siring sa indong nahihiling. Pagkasabi kay ni, pinahiling niya sa inda ang sayang mga kamot asin mga bitis.
Huli sa dakulang kaugmahan, garong day sinda magtubod, nagkamurungnan. Si Jesus nagsabi, igwa ka mo dyanin kakanon, tinawan siya nindanin sarong pedasong sira na inasal, kinuha asin kinakan sa tubang ninda, dangan nagsabi, iyo ini ang sinabi ko sa indo, kan uyap ako sa indo, na kay puhan mautoban gabos na nasusurat dapit sako sa tugo ni Moises, sa mga propeta asin mga salmo. Pinaliwanagan niya ang sa idang isip, tanganing masabutan ninda ang mga kasuratan. Nagsabi sa inda, susog na sa nasusurat, ang Mesiyas magtitios, sa katulungal daw mabubuhay liwat, asin sa ngaran niya irurukyaw ang pagsulsul, asin kapatawadanin mga kasalan, para sa gabos ng mga banwaan pun sa Jerusalem. Kamo mga saksi kay ni gabos. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Sige raray maray na aga sa ino gabos mga tugang. Huwebes sa laog kan oktaba kaining pagkabuhay liwat. Asi nagpapadagos kita kan pagsubaybay niya to sa istorya kaining pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan as attested by the apostles. Malangani sa tuyang ebanghelyo sarong pagpapadagos kan ebanghelyo niya to kasuhapon. Kasuhapon baga, nadagog niya to itong istorya manunungod duman sa dalan pasiring sa Emmaus na kung sain sa mga disipulos, duwang disipulo, si Cleopas asin saropa na dayang inaranan, naglalakaw sa dalan pabalik duman sa Emmaus asin nagpahiling sa inda si Jesucristo. Pinag-explain ni Jesucristo sa dalan na kinakaipuhan na an aki din tawo, an Mesiyas, magtios sa kapasan na dapat na magmuraway. Asin man namigbida ninda an sa tuyang kagurangnan sa pagikay itong pagbaak din tinapay. Asin kan pakabakang tinapay nawara an sa tuyang kagurangnan. Tapos nagbalik sinda sa Jerusalem. Asin digdi sa Jerusalem, na-recognize ninda si Jesucristo. Kan si Jesucristo, mantang nag-uuron pa sinda, nagpahiling sa inda. Di pa nuninda nasabutan sa puntong ini kung ano ang pagkabuhay liwat. So kan pagpahiling sa inda ni Jesucristo, an enot na reaksyon ninda, nagaribaga nakahiling sinda nin kalag. Kaya ang sa tuyang kagurangnan in a way, chastises them mildly. Na sinabi ni Jesucristo na kung ay igwa ko nin hawak, igwa ko nin tulang. Ang espiritu ngaya, di man kaiyan. Asi naghagad siya nin kakanon, tanganing i-prove sa inda na siya ng God ito. Ining pagpapahiling digdi ni Jesucristo, bako ini simpleng pagpapahiling sana, kundi pinagpapaliwanagan niya sa iyang mga disipulos. And at the end, pinagtatawan nin misyon na maging testigo para sa iya. Ining pattern na ining incomprehension, so they tulos pakasabot, na sinusunudan nin pagtukdo kan sa tuyang kagurangnan, asin pagtaunin ehemplo, asin man ining gradual na pagluwas o pagbutwa kan pagtubod dinda sa pagkabuhay liwat in all its fullness. Iyo ini an garibaga tema niya to kaining mga nakaaging 4 na aldaw. Makangalas din hulitaan sa tuyang inang simbahan, ginamit ining garibaga lack of understanding sa part kan mga disipulos
bilang pinakasentro digdi sa pagpapahayag or pag-preach o pagpapaliwanag manunungod sa pagkabuhay liwat, which is precisely, kung hilingon niya to, ang mga siguro modern na mga preachers would not recommend. Nyata pinagtatauan ni doon inibagang slowness kan mga disipulos. Nyata ta kinakaipuhan na tauan nin emphasis an kadipisilan ninda na magtubod. Sabi kay ito ni Pope Benedict XVI, ginibuda ini din huli ta pinagre-reflect ka ini, pinagsasalming ka ining siring na pattern, an paagi kan mahal na Diyos sa satuya ng mga tao. Nyata ta, day ginigibo kan mahal na Diyos ang initial na pag-iisip na naiisip ta. For example, nyata kinakaipuhan niya na maging tao, pwede niya man kitang isalbar sa mas madali, as in mas pasil na paagi. Nyata tatday siya duman naghali sa cross. Nyata ta pinili ining mga disipulos na mga mangmang. Sabi ni Pope Benedict XVI, because God's ways are not our ways. Partida ini kan misteryo kan Diyos, that God acts so gently, that God gradually builds up His history within the great history of mankind, that He became man so that He can be overlooked by His contemporaries and by the powers that shape history, that He suffers and dies, that having been risen, He chooses to come to mankind only to the faith of the disciples to whom He reveals Himself, and how He continues to knock gently on the doors of our hearts and slowly opens our eyes if we open our doors to Him. Magayon ining pananaw ni Pope Benedict XVI na ang mahal na Diyos daa minapuon sa garibaga simpleng bagay, sadit na bagay. Because we have this propensity to seek God in the magnificent, to seek God duman sa mga darakula na mga milagro na pinag-expect niya to na magpahiling ang mahal na Diyos. But here He is telling us during these past 4 days na nagpapahiling siya as in nagpapamati, ipinapahayagan sa iyong presensya sa mga saradit, simple, ordinaryong bagay. Tabaka paano di niya to mamalisyahan ang mahal na Diyos. Sa sobra niya tong paghiling or expectation niya to na mahiling siya duman sa mga milagrosong bagay na nakakaligtaan niya to, nalilingawan niya to, na primarily arog kay ini ang pakikitungo kan mahal na Diyos sa satuya. Minapuon siya sa simple. Minapuon siya sa ordinaryo. Minapuon siya sa saradit. Luway-luway, ding piriritan na pinag-aag na kita na magtubod sa saiya. So agado niya to sa Santa Misang ini na ma-recognize niya to sa aldaw na ini an paagi kan mahal na Diyos na nagpapahayag sa tuya sa paagi ng mga saradit na bagay, sa paagi ng mga ordinaryong bagay, lugod manumpungan niya to siya ngunya na aldaw. Amen.
Magpamibigaw mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurang nananaatang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying akua, ang mga sakripisyo, na maugman niya pong dinudulot para sa mga namundag liwat, asin sa pagpahidali kan lagitno na tabang, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spirito, itaas ang mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat ita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, ni kakagurangnan ni pagrukiyaw sa gabos na panahon at ang ngani mas mamuraway na harubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban, sa pagkagadan rinupag niya an sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwati binalikan buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga lagito na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni ganangadan banal, urabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, magako kamo gabos, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-arang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba, ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos da santos, na kaitupan ang kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kang Diyos do nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, dayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katorinongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadayaan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uyan, kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mangkasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo ni kamagdagos sa kuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Kristo sa Diyos. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Walang prayer. Mamibi kita. Kagurang na nanyugaan sa mong mapamibi, tanganing anurog kabanal na hunglunan kan sa mong pagtubos, magdara sa mong tabang sa buhay ngunyan, asin magwaras sin mga kaugmahan sa kudpaman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaiwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Huwebes, nagabot sa 4,645 pesos and 5 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 2,305 pesos. Siring man po available na sa tuyang parish office ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous donors, 2,900 pesos, 2,700 pesos, asin 500 pesos, Jaime Daniel, 300 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya.